Mayap a bengi pu. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ri pamilya nang Sardas at Luz Medina, pamilya nang Alberto at Deng Pangan, pamilya nang Marina Teodoro, pamilya Deramas, pamilya nang Romeo Mercado, pamilya nang Librada Agustin, pamilya nang Rolando at Eder Nicdao, pamilya Resurrection. Para king kebaitan nang Pisil Seana Baluyut. Para king special a intensiones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, Marie Cris Paldeng, Mercy Fe, Fe Arce, pamilya nang Yolanda Ramos, pamilya nang Michael at Nida Urquico, Rica D, Catherine Paldeng, Annie Rason, Julian Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitui, Evelyn Candelaria, Trina Yason, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, at Daryl Francis Sanchez. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Demetrio Simon, Pio Cesario Pingul, Merla Mangalus, Cherry Cacnio, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Emilio Guevara, Corazon Gloriani, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Jesus Navarro, Olga Mangalus, Romnick Nidar, Maria Nicolai Rose Santos, Joaquin Bernas, Jay De Asis, at Nathaniel Gabriel Moral. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emilio Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Roberto Gosun, General Amado de Mata, Teresita Dalay, Margarita Baez, Teresita Panlaki, Marcris Sison, Janice Franco, Diosdado Manansala, Doktora Lilia Cabrera, Catalino Nabung, Rey Cabanilla, Fe Baluyut, Federico Bengco, at ding sablang kaladua king purgatoryu, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Ilako mu ku karing kalingasngisan ku, at isaka king kaligaligan ku. Lawan mu ining dusa ku't kasakitan, kekang patawaran sabla kung kasalanan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, ganakan ta la ngeni at sisian ding sabla tamung kakulangan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang mangalingwan karing kasalanan na ning taung dinapat king matulid at king mayap. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang babie maragul a ulaga king pamikasundu ning metung at metung. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang magsaya king pamainggulut ning tau king marok nang pamibiebie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing pamangiling mi king Kuaresma, saupan na ke sanang magbayu at magsadya para king pamagmasusi mi king kamatayan at pangasubli nang mebieng Kristo, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Nung tuknang yang darapat pamikasala ing e mayap a tau, at pamintuan na la ring kautusan ku, nung daraptan na ing matulid at ing mayap, e ya mate. Siguradu yang mie. Mipatawaran la ring sabla nang kasalanan, at e ya mate, uling depat na ing matulid. Potang alang isipan mu king tutula ku, neng akakit keng mamamate ing taung e mayap? Nganang kukutang ning Ginung Dios. Ali ku, mas buri keng akit sumisi at mabie. Nung tuknang yang darapat mayap ing taung matulid, at pag-umpisa nang daptan ing sablang e mayap, ing makasumaming bage a pamanyapatan da ring taung e mayap, manatili yang mabibie? Ali ya, makalingwan na ing nanuman karing mayap a depat na. Mate ya uli na ning ala yang katapatan at uli da ring kasalanan na. Dapot sasabian yu, e makatuliran ing daraptan na ning Ginung Dios. Makiramdam kayu kanaku, ikayung Israelita. Isipan yu king ing paralan na ning daraptan ku e matulid? Ing kekayung paralan ya ing e matulid. Potang tuknang yang darapat mayap ing taung matulid, at magumpisa yang dapat e mayap, at kaybat mate ya. Mate ya uli na ning e mayap a depat na. Tuknang yang darapat pamikasala ing taung e mayap, at daptan na ing matulid at mayap. Iligtas na ing bie na. Akilala na ing daraptan na at tuknang yang darapat pamikasala. Inya e ya mate, manatili yang mabibie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat ta pu king dalit, Nung tatandanan mu la mu, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miatulan? Ulitan taya pu. Nung tatandanan mu la, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miatulan? Manibat king kalalaman, mamaus ku keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamayawad ku king saup mu. Nung tatandanan mu la mu, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miatulan? Nung tatandanan mu la mu ring kekeng kasalanan, ninu ing e miatulan? Dapot ika, patawaran mu kami, nung inya kailangan da kang pamintuan. Nung tatandanan mu la mu, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miatulan? Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku mu. Panayan ke ing Ginu, maigit pa king pamanaya ning bante king panyatang ning abak. Nung tatandanan mu la mu, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miatulan? Israel, manalig ka king Ginu, ing lugud na alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Iligtas ne ing Israel a balen na king sabla nang pamikasala. Nung tatandanan mu la mu, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miatulan? Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Itangan pu, e ku matulang akit keng mate ing metung a makasalanan, ngana ning Ginu, mas buri ke pang akit tuknang king pamikasala na at mie. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Sasabian ku kekayu, nung e yu la igitan ding talaturu ning kautusan at ding Pariseo king pamanupad king kaburian ning Dios, e kayu milub king kayarian na ning banua. Dimdam yu king kanitang minuna mituru karing tau, e ka makamate. Ing ninumang makamate mikapakibatan ya king arapan ning husgadu. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, ninuman ing mimimua king kapatad na, mikapakibatan ya king arapan ning husgadu. Ing ninumang maninsultu king kapatad na, mikapakibatan ya arapan na ning Sanhedrin. At ninuman ing sumabi king kapatad na, ala kang isip, miyugse ya king api ning impyerno. Uli na niti, nung atin kang yayain king Dios, at aganaka mu king atin yang samanglub keka ing kapatad mu, lakuan mu ing kekang yayain king arap ning altar, at munta ka pa mung makikasundu king kekang kapatad. Kanita na ka magbalik at main king Dios. Nung ating mandalum keka, makipagmasalese ka king mandalum kabang ating panaun, bayu na ka iyarap king husgadu. Nung ali, intriga na ka king ukum, at ibie na ka ning ukum karing pulis, at ikulung da ka ring pulis king sukulan. Sasabian ku keka, karin ka manatili anggang e ka makabayad king katataulian a sentimo. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. Sasabian da pu ring dakal karing subjects kanu king eskwela, ing pekapagkasakitan da kanung dili. Karing eganaganang subjects, yapin pu kanu ing subject a mathematics. Math, ngara pu. Ding aliwa, e de buri ing mathematics. E do buri ding numbers, ding formula. E da buri ing mangwenta. Pero sabian ku pu ngeni kekayu, nung metung ya mung subject king eskwela ing amanung pamamatawad, king isip ku, palage ku, iti ya ing pekamasakit diling subject. Nung metung yang subject king eskwela ing kapatawaran, ing pamamatawad, mekad iti ya ing pekamasakit diling subject. Bakit? Nanu ing sangkan? Ot pekamasakit ya pung subject ing pamamatawad? Kasi itamu ngan karas king pamamatawad, karas king kapatawaran, maina ta ngan. Aminan tamu tali. Karas king pamamatawad, itamu ngan bagsak ta ngan. Makwenta ta ngan. Pota kanung kukwentan mu na ing mali nang gewa keka ning metung a tau, then there lies the problem of being unforgiving. Inya pin pu king mipasiag a ebanghelyu ngeni, at ne pu king kasanting ing buri na, ing kapagnasan na ning Apung Ginu kekatamu. In our gospel for today, Jesus is telling us how to pass the exam of forgiving. Makananu me kanung apasar iting subject a kapatawaran, didinan na katamung tip o tips ning Apung Ginu. Nanu ing buri nang gawan tamu ning Apung Ginu, ban kanita, e tamu mu kabud pasang-awa, nune apasar taya iting amanung kapatawaran. Ing buri na pu ning Dios kekatamu, yapin ing amanung reconciliation. Reconcile with your opponent. Ne pu? Reconciliation, buri nang sabian, makipagkasundu king ebanghelyu. Ne pu? Ing susi, yapin ing pamakipagkasundu. Yes, reconciliation is the key. Not only that, reconciliation is more than forgiveness, I believe. Nanu ing forgiveness? Pamamatawad. Mamatawad. Pero potang sinabi mung reconcile, reconciliation, mas malalam ya king kanakung panwalan. Pamakipagmasalese, pamakipagkasundu. Kutang ku na mu pu kekayu, nanu, makipagkasundu ka king kekang kapate? Dyang dirit. Makipagkasundu ka king taung ginawang marok keka o matsura keka, king taung mekapanasakit keka? Many of us, ay, they won't do that. Pamakipagkasundu, buri nang sabian, kapagnasan mu ing magumpisang pasibayu. Pamakipagkasundu, pamakipagmasalese, buri nang sabian nita, kapagnasan mu ing samasnan mu itang ugnayan a mesira. Ne pu? Aregluan, samasnan, salesen. You mend and hopefully you will start all over again. Kutang ku mu pu, agyu ta bang gawan yan? Agyu mu bang makipagmasalese, makipagkasundu king taung kekang kapate, ing tutu? Nung subject ya king eskwela ing pamakipagkasundu, palage yu pu pasar ta ngan o bagsak ta ngan? O bokya ta ngan? O mekad, pasang-awa tamu mu? You know, many of us have something against someone or vice versa. Ita bang ating tau, atin yang pamagkulang king metung a tau, at ita namang metung a tau, atin ya mu naman pamagkulang keka. Pero paganaka, ing Dios e na pu buri kekatamu ing bagsak tamu, ing mibabagsak tamu. Ing Apung Ginu e na pu buri kekatamu ing pasang-awa tamu mu. The Lord wants us to be perfect in forgiving. The Lord wants us to be perfect when it comes to forgiving. Karing aliwa pu kasi, pansinan yu, ne pu, makanini deng aintindian e, na pasadu la kaniting amanung kapatawaran o pamamatawad. Ding aliwang tau, makanini deng aintindian na pasadu sila o mipasar la king kapatawaran, king pamamatawad. Ita bang, petawaran ku ne, pero kelingwan ku ne. Patawaran da ka, pero kaybat na nita, mipapangalingwan ta na. Ating makanyan a tau, mamatawad la, pero king kapilubluban da, mimimbua la pa. Dapot ing Apung Ginu pu, ing kapagnasan na kekatamu, itang e tamu mu sana pu pasang-awa mu. Buri na ning Apung Ginu kekatamu, ing itamu ngan pasar ta ngan. You go deeper, ngana ning Ginu. You go deeper, buri nang sabian, you reconcile. Reconciliation. Potang makipagmasalese ka, potang makipagkasundu ka, a ing mimiral kanita, lugud king pusu mu. God wants us to choose love over hate. God wants us to choose love over hate. Kapagnasan na pu ning Apung Ginu kekatamu, ing pilinan tamu, ing lugud, kesa ketang mitanam samang lub. Talakad ko ngan pu. Kakaluguran, manalangin tamu king Dios para king pamakikasundu, at uli na niti manatili ing lugud pilatan da ring tau. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau. Ulitan ye pu. Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau. Para karing sablang iglesia at kapulungan Kristiano, ituknang da sana ing karelang pamisagsagan at makikasundu lang miyabe-yabe king lugud nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau. Para karing pamuntuk king politika, kapilan man sana e ra no umpisan ding gera, pauli na ning sangkan a puru pampolitika, nung magkapilit lang apikasundu ro ring bansang migigera, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau. Para karing misasakitan, pauli ning kasalanan ding aliwa, pakisanmetung da sana ing karelang kasakitan king kasakitan nang Kristo, a mete para karing sablang palpikasala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau. Para kekata ngan, kapilan man sana e ta maging ipokrita, nune mikakasundu tamu karing kapara tang tau, bayu ta simba, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayaduanan. Para pu king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, familia nang Alberto at Deng Pangan, familia nang Marina Teodoro, ding familia de Ramas, familia nang Romeo Mercado, familia nang Librada Agustin, familia nang Rolando at Eder Nicdao, at ding familia Resurreccion. Para pu king anibersaryu ning kebaitan nang Faizil Siena Baluyut, at para king special intenciones dari Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, Marie Chris Paldeng, Mercifel Arce, familia nang Yolanda Ramos, familia nang Michael at Nida Urquico, Rica D, Catherine Paldeng, Annie Razon, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitui, Evelyn Candelaria, Trina Yazon, familia nang Derek at Flor Sanchez, at i Daryl Francis Sanchez. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Demetrio Simon, Pio Cesario Pingol, Merla Mangalus, Cherry Cacnio, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Emilio Guevara, Corazon Gloriani, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Jesus Navarro, Olga Mangalus, Romnick Nidar, Maria Nicolai Rose Santos, Joaquin Bernas, J.D. Asis, Nathaniel Gabriel Morali, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Roberto Gozon, General Amado de Mata, Teresita Dalay, Margarita Baez, Teresita Panlaki, Maricris Sison, Janice Franco, Diosdado Manansala, Doktora Lilia Cabrera, Catalino Nabong, Ray Cabanilla, Fe Baluyut, Federico Benco, Lucrecia Almoroto, at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang ala nang makaganaka pa karela, at makanyan mu naman. para king kaligtasan na pu ning balang metung kekatamu laban king coronavirus, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting COVID-19. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan at kanuanan da ring kekatamung egana-ganang frontliners, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau. O Ibpa ming atsu banua, apakit mi sana ing lugud mi keka, kapamilatan ning pamaglugud mi karing kapara ming tau. Potang makagawa keng kamalian, ibie mu sana kekami ing grasyang makapakipagkasundu king metung at metung, king lugud na ning kekang Anak. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto a sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto a sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning pakalulu, king lugud mu tanggapan mu reting ain. Iyatad da sana kekami ing magligtas mung upaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Aduan mung ipasiag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing atyu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mi naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, miragayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung mapaglunus at mapamatawad a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nu ing Ginu tamung Jesucristo, ing kekatamung mapamakalulung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan ng Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub na sana niting sakramentu ing pangatimawa mi karing pamibie-bie ming palpikasala at ipagdala na keng bayung bie. Mananu na sanang iting Eukaristia, tairan na kaming painturu king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalub mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.